Ɛ ɣöö thiec kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ Yiëë Kuɔth kɛnɛ Gua̱n dee kɛ la kɛl i̱di kä lɛŋu mat kɛ kɛn. Ruac inan ca lat kä Tuk Cäkä ɣɔaa. Ciök 1, bäth 1, ciök 1 kä bäth 2. Ruac inan lär ɛ kɔn ɣöö dee nɛ ji̱ ɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö ɛn Yiëë Kuɔth kɛ kɛl kɛnɛ Gua̱n dee nɛ ji̱ ɛnɛ. Gua̱a̱th ɛ danɛ ka ɣɔw ka̱n ɛ ca kä Kuoth kärɛ nä nyuur kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ɣɔw bɛ cak. Te ni nhial kɛnɛ piny te ni kɛn thi̱n. Riet inan ɛ ca canɛ kuɛn thi̱n. Jiökɛ kɔn ɛn wi̱i̱ni ɣɔw ɛ dɛɛr. Thilɛ mi te rɛydɛ. Ca wee te ni pi̱ rɛydɛ. Pi̱ tekɛ rɛydɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ lëŋ wun ɛ kulɛ te rɛy pi̱i̱ni. Mëë kä pi̱ ɛ ŋa? Ci Baibol kɔn jiöönɛ nɛ ɛn wanɛ mɔ te ni Yiëë Kuɔth ɛ juät juät wi̱i̱ pi̱i̱ni. Mä luni ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱a̱k ɣɔw ka̱n ɛ cak. Te Yiëë Kuɔth tɛ thi̱n before thilɛ ɣɔw mi ca ni cak. Te nhial tɛ thi̱n. Te piny tɛ thi̱n ɛ la pi̱w. Thilɛ mun mɛ. Bat ɛn pi̱ kuäär yɛn ɛ Yiëë Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ te wi̱i̱ pi̱i̱ni. Mëë yi Kuoth mëë yɛ nyuur mëë yɛ ɣɔw mëë yɛ cak. Kɛ ni̱n da̱a̱n di, kɛ ni̱n da̱a̱n bä kɛl. Cuɛ te diaal cuɛ kä la̱t kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ 5. Cɛ wee bi mɛ tenɛ, cɛ piny cɛ da̱a̱, ci piny yɛ te thi̱n, ci ciɛr te thi̱n, ci tɔ diaal tɔ, ci cäŋ yɛ te thi̱n, ci ley yikɛ te thi̱n, ci te diaal cikɛ te thi̱n. Mëë yi Kuoth ɛ gui̱th ɛ ɣöö tɔ diaal ɔ kɛn cikɛ te thi̱n kɛn ɛ gɔw kɛ. Ci Kuoth jɛn jɛ ca̱a̱r. Kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ la̱t i̱di̱n täämɛ. Kä tɔ diaal tɔ te thi̱n mäni jɛn kɛ ɣöö kɛn yɛ ca mäni ley. Cɛ riet cɛ la̱r ni ɛn Tuk Cäkä ɣɔaa. Cɛ wen ɛnɛ banɛ raan cak kɛ cäätdan. Lot ɛ ɣöö riet ɛmɔ ɛ single, yani ɛ derɛ, ɛ plural. Kä yani kɛ ti ŋuan. Cikɛ te, ciɛ kɛl. Ŋuan kɛ. Luni ɣöö mi ŋuan kɛ, ɛ ŋa kɛnɛ ŋa? Luni ɣöö ji̱ kɔn mi ci, mi yɛ lar ɣöö nɛnɛ banɛ raan ku cak kɛ cäätdan. Luni ɣöö kɛn ciɛ ram kɛl ɛn ɛ cäk ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ wä kä diɔ̱k. Ɛ cäk cɛ yɛ ben kä ɣöö nɛnɛ te gat tɛ thi̱n min la Kuääran ni Yecu ŋäth kɔn ɛn te di. Te Yiëë Kuɔth tɛ thi̱n kɛ Gua̱n. Kä theology kä ti̱ti̱ni cɔal kɛ nɛnɛ ɛ kɛ Trinity. Ɛ? Mi luni ɣöö nɛnɛ la̱t yɛn ɛ kɛl ɔ, kɛ kɛl. La̱t yɛn ɛn kɛl. Bi ri nyɔk wä. Mëë na, mëë cɛ Adam, mëë cɛ ku cak, kɛ ɣöö cɛ riet ɛmɔ cɛ lar ɣöö kuan raan cak ɛ cäätdan, ci Adam yɛ ɣöö cak. Adam, cäŋ ɛ yɛ cak jɛ, ciɛ kɔŋ täth ni puɔ̱nydɛ. Mëë puɔ̱nydɛ cɛ täth, cɛ ji̱ cɛ gɔaa, tɛ can. Yani, ɛ ɣöö tɛ can ɛmɔ, mi deri ɛ pa̱a̱r te di, okay, mi puɔr ka̱n ɛ wä thi̱n bä ben thi̱n ba dee. Ci Kuoth jɛn ciɛ ŋu lɛl kɛ Adam kɛ ɣöö bɛ ku la ram. Ca wä Kuoth cuɛ wum Adam, cuɛ kɛ lɛl. Cuɛ ŋu lɛl, cuɛ Yiëë Kuɔth. Cuɛ i̱ wä Kuɔth wum ni kɛ. Cu Adam jɛn cuɛ rɔɔdɛ cu jiɛc ni wanɛ cuɛ rɔ jiac ni. Kä ciɛ cuɔp. Dän cu Kuoth cuɛ ŋut kɛ ciɛ kul lat Adam. Köŋ Adam cɛ te gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti pɛl puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ kɛnɛ Yiëë Kuɔth kɛ tieyde. Tekɛ cikɛ la gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kä jɛn Adam kärɔad. Kä theology tha̱a̱ŋ gua̱thni ko religion ni kɛ gööl. Mi wä kä religion nan ni mɔ duŋ Muslimin. Tekɛ kɛ ruacdiɛn. Te religion tɔ̱ kɔ̱kiɛn tɔ̱ tekɛ ruacdiɛn. Kä Christianity jɛn ɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ kɛn kɛ Kuoth kɛn. Ce̱tkɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydu ciɛ dee da̱a̱k. Ci puɔ̱nydu ciɛ dee da̱a̱k. Puɔ̱nydu kɛnɛ yiëëdu kɛ tieydu kɛ kɛn. For example, mɛ la buɔ̱n ɛn nɛnɛ ci raan li̱wä ɛ ɣöö ci ŋu jiɛɛn kä jɛ. Ɛ? Kä yiëë jiɛɛn. Mi wä dɔɔth ni ri̱ŋ bi ŋu tuɔɔk. Bi ri̱ŋ bi ɛ nyɔk ni kɛ loc ni ŋu. Wee ni da̱a̱n ɛ la̱r kɛ jɛ kɛ jɛ. Jɛn ba kuny. Nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛn kurci nä pal kɛ kuth da̱a̱n diɔ̱k kɛn kɛ ji̱ kacä. Ka̱n liŋ kɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r wä biɛ liŋ biɛ nööŋ rɔɔdu. Kɛ Kuoth thilɛ mi lärä ala pardɛn. Lärä duɔ̱ɔ̱r mana kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kɛnɛ diɔ̱k. Ɛ riet bä, yani, tɛkɛ mi nanɛ mi di lar ɛ riet ɛmɛ jɛ nɛn. Dɔ̱ŋ tɛkɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛnɛ mi ŋa̱a̱cɛ. Jɛ ta̱a̱ naan tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ ta̱a̱ dɛn. Kɔn ɛn cäŋ walɛ mɛ ɛ cäŋ mi gɔaa. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Yiëë kä kɛ ɣöö nɛnɛ ci Yiëë Kuɔth cɛ wä kä Adam. Ci Yiëë Kuɔth cɛ nɛy diaal cɛ ro̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä ruac kɛ ruac nanɛ ca lat kä Mika. Mika jɛn ɛ göök. Wi̱i̱ ni daanɛ te göök mëë tekɛ thi̱n. Ciaŋ göök ni kɛnɛ ciaŋ ɛ te kɔnɛ te kɛ pärä. Ɛn wukit ɛmɔ ɛn göök kuanyɛ ni jɛ Kuoth. Bɛ yi̱mɛ rɛy tääk mi naan tekɛ ji̱ rɛy ciɛmädu. Mi wiɛc wä mɛ bɛ ji̱ kula no̱o̱ŋ ɛ ruaacni kɛ Kuoth. Ɛ ɣöö ruac ɛmɛ ji̱n göök ɛmɛ naŋɛ biɛ wä la naath ɛnɛ. Ka̱thiɛn thok duëël Israel dan ɛ yɛ mɛ tekɛ göök. Cɛ Mika cɛ mɛ. Cɛ yio̱o̱k gaat Israel kɛn tekɛ kɛ dueer ti la̱r kɛ kɛn. Ɣän göör ɣöö nɛnɛ kɛn bikɛ la̱r riet ti̱ti̱. Ɛ jɛn canɛ riet ɛ canɛ kuɛn ruac nan la̱r kɛ Mika. Ɛ jɛn nɛnɛ ɣän cä thia̱a̱ŋ kɛ Yiëë Kuɔth. Cɛ lät la buɔ̱mdɛ. Cɛ lat ni ɣöö ɣän cä thia̱a̱ŋ kɛ Yiëë Kuɔth. Mëë thia̱a̱ŋ kɛ Yiëë Kuɔth cä tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bä gaat Israel bä ɣöö la̱r jiäkkiɛn tin dueer kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ɛŋa lät dɔ̱k mɔ ci göök mucɛ kɛ buɔ̱mɔ ɛ Yiëë Kuɔth. Mi wi̱i̱ wä jɛ ciɛ dit nan pay nɛ ki̱i̱t in dit na Yecu mëë jälɛ mëë latdɛ tuɔɔk mëë a thöp bok. Ɛ nɛy tëë kɔn ɛ tekɛ thi̱n cɛ Baibol cɛ lɛ. Ɛ jɛn cɛ wen ɛnɛ ci Yiëë Kuɔth la kuäär ɛ ben puɔ̱nydä kɛ ɣöö cɛ ŋä mɛ ɛ bɛ riet ti̱ti̱. Bä kɛ la̱t ŋa̱a̱nä bä kɛ la̱t ca. Ɛ puɔ̱nydɛ Yecu cɛ kɔn nyɔɔc ji̱ puɔ̱nydɛ Yecu cɛ wen ɛnɛ cäŋ ëëdan ëë li̱wä mëë cɛ jiɛn li̱th. Cɛ ja̱a̱c jiök nɛnɛ ɣän bä wä ɣän tetdi kä bä yɛ wä jäk kä cuŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö cä yɛ bi tetdi cä yɛ bi ba̱ny piny. La rɛn rɛt ɛ ɣän ram mi thil gua̱n kɛnɛ man. Tɛkɛ rɛt pek kɛn mi gua̱n mi li̱w mi man te thi̱n ciɛ rɛt ɛlɔ̱ŋ. Mi ci man li̱w kä te gua̱n thi̱n ciɛ rɛɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tɛɛr ram mi ŋot mi käp jɛ ɛ rɛɛt. Cɛ yum ci gua̱n jiɛɛn kä ci man cɛ jiɛɛn nhiamni. Kuäärä Yecu nɛnɛ yɛn nɛy ti ci duɔth ti ala jaak. Cä bi ba̱ny piny ba. Ɣän bä yɛ wä nyɔk kɛ jɛ kä cuum dɔ̱diɛn. Kä cuum ɛmɔ bɛ yɛ bä moc kɛ buɔ̱m. Bi buɔ̱m ɛmɔ bia ruac Kuɔth bia naŋ raar kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ a la̱r ŋukä? A la̱r Yiëë kä Kuɔth. A la̱r Yiëë kä Kuɔth. Thilɛ dɔ̱diɛn. Yiëë Kuɔth bä kä ji̱ Korinthia. Ruac inan ya nyan a kuɛn kä Korinthia. A jɛn ni Yiëë Kuɔth jɛn cɛ na cɛ kä mɛ. Ala ji̱ kɔaar Kuɔth. Ci na cikɛ ben rɛy duëël Kuɔth, ciɛ ma ta̱y nɛn te di ŋuan kɔn rɛy duëël Kuɔth. Ɛn a ŋuan kɔn rɛy duëël Kuɔth cɛ wen ɛnɛ kɛn cä kɛ da̱k. Te muc ti guur. Ɛn a te kɔn rɛy duëël Kuɔth ɛn te di mɛ ta̱nɛ wanɛ mɛ ta̱nɛ muc ti guur. Muc ti guur di. Cɛ tuɔɔk muc ti guur. Cä rɔ ruac inan ɛn min canɛ kuɛn kä ji̱ Korinthia. Wäl 12 thukdɛ kä 11. Jɛn ciöök mɛ mi yiëë kuɛn muɔ̱n thuɔ̱kdɛ bɛ yi nyuɔ̱th ti ŋuan. Kɛ ta̱a̱ nan yɛ päärä mi yɛ päärä raar. Cɛ wee te ja̱a̱k tekɛ thi̱n. Ja̱a̱k cɛ kɛ mɛ kɛ ɣöö kɛn ba naath ba kɛ la̱r ruac. Kɛn ja̱a̱k ti kɔn ruac kɔn kɛ kui̱diɛn ɣöö cu Yiëë Kuɔth cuɛ ben pɛn wuɔ̱thnikiɛn. Kɛ ɣöö Baibol nɛnɛ gua̱a̱th ɛ bäk Yiëë Kuɔth thi̱n. Jɛn cuɛ mi cikɛ jiɔam mi di̱i̱t cuɛ nööŋ. Kɛnɛ böl kɛ mi jiɔam mi di̱i̱t cuɛ nööŋ. Cuɛ duel naan tekɛ thi̱n cuɛ thiäŋ kɛɛliw. Ci ram mi nɛn ram mɔ kɛ gɔaa. Cu mi cikɛ bul ma̱a̱c cuɛ pɛn. Kä cuɛ rɔ däk kä nikä, cuɛ rɔ däk kä wuɔ̱thnikiɛn. Mi cɛ rɔ däk kä wuɔ̱thnikiɛn. Cu ram a jam kɛ jam. Duundɛ ɣöö nɛnɛ kä nɛy diaal te kɔn te te thi̱n ci thuk ti go̱o̱l ca liŋ. Kä nɛy diaal te kɔn te te thi̱n. Liŋ ram a thokdɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ ben ɛŋu mi tuɔɔk. Ca wä te ji̱ Giri̱th tekɛ thi̱n, te Juur ɣɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n, te Juur tekɛ thi̱n, te ŋa̱a̱n tekɛ thi̱n. Kɛn ja̱a̱k pua̱nykiɛn mëë ci Yiëë Kuɔth cɛ dɔk gua̱thnikiɛn mäni lo̱ckiɛn. Jɛn cukɛ ruac kɛ thuk nɛɛni ti diaal in ti. Cuɔ tëë kɔn tëë la̱rkɛ cuɔ kɛ liŋ kɛ. Aŋa lät dɔ ci ruac rɛɛdä mëëdan. Mëë ca lar a Kuäärä Yecu cɛ tuuk. Ci ga̱r te ŋu? Ci ga̱r te buɔ̱m. Mi wi̱i̱ wä nöŋ kɔn. Cɛ wä nɛnɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ ja̱a̱k. Buɔ̱mdan dee kula ŋut te di kɔn nɛy ti ti. Kä buɔ̱m cɔn ɛ jiäätdi, ɛ buɔ̱m yieekä. Cɔn ɛ jiäätdi, ɛ buɔ̱m yieekä. Kɔn nɛy la ji̱ kɔaar Yecu. Banɛ jiäätdä. Gua̱a̱th mi lakɛ kɔn ba jiäätdi. Mi ca yi la kɛ disease. Dee yi la kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Rɔ. Ba wä kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ kɛ Kuoth kɛl. Luni ɣöö ɛn wanɛ mɔ ci ŋu lɛl, ci buɔ̱m ciɛ jiɛ. Mi kir buɔ̱m mi kir yɛ jiɛ mi ca jɛ kir buɔ̱m jiɛ. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ tuk nɛy ruaacni Kuɔth rɛy cieŋ. La waŋ kɛ jɔk. Tɛkɛ wur nuäärä mi thil mi ŋääthä mi tɛ jɔk wur rɛy diɛn mi la wee waŋ. Ci yio̱w kɛ dee jɛ. Ɛ? Lazim nɛy ti kɔn tɔ ji̱ duëël Kuɔth. Ma na kɛn cikɛ tekɛ buɔ̱m bi ŋu tuɔɔk kä kɛ. Ba kuth jiäk. Ba kɛ juɔc raar. Pa̱ny ni nɛɛni kɔn te kuth jiäk thi̱n. Kä juɔc kä raar kɛ lua̱ŋ kä, kɛ lua̱ŋ jiäkä. Kɛ ɣöö ci Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ cɛ pɛn puɔ̱nydu. Ruac in dɔ̱ŋ kä muc ti gööl. Ɛ jɛn ni cɛ go̱o̱k cɛ kuany. Go̱o̱k gua̱a̱thdan ɛ kä Yecu kär ni ben. te göök thi̱n, cärɛ mi naan mi latdä kɛ duŋ Mika. Ɛn göök la̱r kɛ ni jɛ ruac ɛ Kuoth. Bɛ jiök la ruac ɛ. Bi göök bɛ kulɛ jiɛɛn bɛ wä la naath. Mi wa ruac ɛmɔ wä ŋäth kɛ jɛn wä ki̱tdädan duŋ Israel jɛn bɛ thuk. Ɛn göök ca kul bä gɛɛr ɛŋu? Ca bä gɛɛr ɛŋu kɛ göök? Kɛ göök. Ca bä gɛɛr ɛ wä ki̱tdädan ëë ci Kuäärä Yecu mëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca wä jɛn cɛ bum ɛ ti cɛ kɛ naŋ. Cɛ bum kiŋnä ala kua̱r cɛ naŋ. Cɛ bum gööknä cɛ naŋ. Thilɛ wä go̱o̱rä diɛn wanɛ mɔ. Ci Kuäärä Yecu cɛ ɣän tɔ diaal ɔ cɛ kɛ bɛ replace. Ɛnɔmɔ kɛ göök. Tekɛ mucdiɛn, muc yɛ la̱r kɛ kɛn ɣöö bi Kuoth ruac kɛ kɛ ba kɛ la duɔɔk. Kä kethdan in te di la kɔn ni kɔn te ji̱ kua̱r Kuɔth. Ŋa̱cnɛ jɛ di Kuoth ruacɛ kɛ kɔn. Ruac ni jɛn kɛ kɔn kiɛ ruac ni kɔn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ruac ni Kuoth kɛ kɛ ba kulɛ bä la̱r naath ɛ kɛn. Kä wä ki̱dan in te di kɔn ji̱ kua̱r Kuɔth. Ruac ni kɔn kɛ Kuoth kiɛ ruac ni Kuoth kɛ kɔn. Ɛ? Ruac ni kɔn kɛ Kuoth. Kɔ ji̱n mi naan ya na moc kɛ pal ca bo̱r ba pal ram kɛ. Pal thok kɛ jɛ ma. Thok kɛ jɛ Kuoth kɛ wä Kuoth bɛ kɔn kulɛ liŋ. Bɛ kɔn liŋ. Kä mi naan i̱ go̱o̱r ni kɛ jɛ. Cä rɔ mɔ wi̱i̱ kä guur ɔ. Guur i̱ ci dieth. Jɛn tɛm ji̱ wä thiec kä jɛ. Mi go̱o̱ri pam pam ba ka̱m ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi go̱o̱ri mut ba kiɛ bil ba ka̱m ji̱ guur. Ɛnɔ wä ki̱dɛ ci Kuäärä Yecu Kritho mëë ɛ ben cɛ tɔ diaal lɔ cɛ kä woc. Ruac ni kɔn kɛ jɛ ɛn Kuoth. Mi thiec kɔn duɔ̱ɔ̱r banɛ thiec kɛ jɛ. Bɛ ka̱m kɔn. Muc in nɛy ni kɔ̱kiɛn cɛ wee ŋi̱eec. Ŋi̱eec kɛ ŋa̱a̱m. Ɛ? Ŋi̱eec kɛ ŋi̱eec ruac ni Kuɔth. Täämɛ lat kɔn ruac Kuɔth wanɛ bɛ. Ɛ ŋi̱i̱c kä kɔn. Mi wi̱i̱ wä liŋ a ci rɔɔdu pal piny mi tɛɛ mi ci käp thi̱n ci lat diɛn dee wä ŋi̱eec kɛ jɛ. Luni ɣöö kɛn ji̱ kua̱r Yecu kɛn diaal kɛ lemu. Kɛ ŋi̱eec. Ŋi̱eec ci kɔn kɛ thi̱n kɛ rɔɔda. Ko̱mɛ danɛ ka̱kɛ ni ɣöö dee la kɛ thi̱n ni yak na yak kɛ ŋi̱eec. Ŋäc my testimony. Cuɔ nɛy te a lim na rɛw cuɔ kɛ ŋi̱eec kä ka̱ŋä la la. Cuɔ nɛy kulɛ bä la kɛɛl kɔnɛ kɛ. What is that? Kɛ ɣöö ɣän cä ŋi̱i̱c cä liŋ kɛ nhiam. Kä cä tiɛɛl ti kɔn lar kɛ kɛ thi̱n. Cuɔ wä tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bä ŋu lɛl bä nɛy ɣä kiɛl bä ŋi̱eec ŋot ka̱ŋä la la. Ɛ jɛn mëë la te lɔcdä bä cä la go̱o̱rä wä nɛnɛ dee la kɛ thi̱n. So ciɛ rɔ pär kɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cä ŋäc. Ɛ mi cual ŋu nɔ mi cual mëë. Ɛn Kuoth cäŋ lo̱o̱ jɛ la̱t ɛmɔ tiɛt dee la̱t. Bɛ imɛ ruacdan la go̱o̱r mɛ cä duel gɔ̱r mɛ jɛ wä rɛn go̱o̱r wä dee la diktor. Ɛn diktor kɛnɛ githith mɛ cä bɛ jɛ kɛ kɛ ko kɛnɛ i̱ da̱ŋ rɛw tɔ lät kɛ kɛ kui̱ yieen nath. Diktor lät kɛ physical body. Saving life. Ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ tewdu bɛ jakä tɛth thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Githith lät kɛ lemu. Lät ɣöö bi tew mi do̱raar. Biɛ ji̱. Ɛn jɛn nɛnɛ kua̱r rɔɔdɛ näk kɛ cuɔ̱ŋ nhiamdun ɣöö bä yɛ la̱r ruac ni Kuɔth. Kɛ ɣöö bia ŋu ji̱, bia tew mi do̱raar. Bia ji̱. Ɛn la̱rä kɛl.